Yini, ke mfana. Ke bawukazi. Tyhini ulapha? Nyana. Ah, ndizokuphumla apha. Ukusuka kam embhulweni. Ndibethwe leli langa. Iqhuba njani iphofu kodwa imfuyo, nyana? Isaqhuba kakuhle bawukazi. Kwaye iyanda. Into ebuhlungu kukunyamalala komfosi kabawo. Lo wayuthanda kakhulu. Awu, yenzeka njani loo nto? Phofu xa liduke nje soze lingabuyi. Sizothemba elo bawukazi. Bawukazi, zathi ndihle apha ngomfula. Hleze ithi kanti ingapha yale nkomo. Oh. Zabe lokhangela yona. Yenje njalo nyana. Kulungile bawukazi. Masithembe iyawufumaneka. Yene madoda. Qanda hlebhoza kwadini. Ungayingxameli mfana, ungayingxameli, ungayingxameli. Yini? Awu, uyabona ke? Angena umfosi kabawo. Ligama lakho elitsha namhlanje uyeva? Awu, sasho sihluthe ekhaya. Haso ke baba. Eke. Ya. Nifikile kwaphekesa ke namhlanje. Yile nkaba bundithembisa ngayo le. Yiyo baba. Ungigqibile. Thulisiyanditshiza, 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 thulisiyanditshiza. Yemke mbombosi. Tshatsha. Yhu, sisithuthula yemke imbombozi. Yhu, sisithuthula yemke imbombozi. Bongeka, ubusenza ntoni nkosi yam? Sangumama. Nantsi yam. Oh, nkosi yam. Nqo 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 nqo. Ngaphakathi. Molweni ekhaya. Molo, molo, molo tata. Ndiphuma komkhulu xhegokazi lam. Ndinqwenela ukudibana nowele. Tamqa. Akekho mntanam uwele. Usathe pheselele. Ukhangela ithokazi elilahlekileyo. Oh hayi. Xhegokazi lam akukho nto yonakeleyo nalapho. Kuba ke ndingawushiya umyalezo wakhe nalapha ekhaya ke. Uwele uyafuneka enkundleni ngomso. Malunga netyala eliya ke ebelifakile. Siza kufana sithini? Sivile mntanam. Hayi ke. Sakumxelela uwela kufika. Oh hayi ke. Nisale kamnandi. Tyhini. Indoda etheni liphuma apha ngorhatya? Lo mntu uvela komkhulu. Uphethe umyalezo wakho. Othini? Uthi uyafuneka enkundleni yamatyala ngomso. Malunga netyala eli ubulufakile. Akukange ube namlomo ekhaya apha ngaloo nto. Awu. Yabona ke? Athi usahluthe ekhaya. Yo. Umangele uwele. Uthina tatomncinci? Ndithi kuwe nyana uwele imilambo, wacanda iinduli namathafa, uyakutshona le komkhulu. Umangalela ntoni? Tyhini, babini, ikhona enye into ngaphandle kobukhulu. Uziva phezu utatomncinci? UMamgwashu uthi isigidimi sakomkhulu sisuka apha. Ava, sigaleleka nje thina sigaleleka ezinyaweni zalo madoda. Sigidimi eso esibika into yokokuba uyafuneka ematyaleni ngomso komkhulu. Umangalelo ngumninawa wakho. Hayi, ungaxhali nyana. Ndithi mna ungakhathaza yiloo nto. Uyinkulu nje ke uyinkulu kwaye loo nto akuyinkatsheli. Uwele yena uphambene. Unyonyelelwa ngulaa nina wakhe. Phuma. Ndithi phuma mamgwashu. Phuma. Tyhini. Sekutheni ngoku sesintlokothiswa ngabafazi, hi? Ufuna mna. Ufuna mna uwele. Kwaye uza kundifumana. Ubani lo amenzisa entleki zezizweni? Khona inyewe yamanzotho ifuna ntoni enkundleni? Ufuna ntoni uwele emva kwam? Kanti ndiyinkulu nje ndiyinkulu. Ndifunga uba welele kobandayo. Nakozanzola amehlo ndiyawatya. Thula babini. Ndithi kweyithi cwaka. Uyeke ube uzikhathaza ngezinto zamahaya. Hm? Uyinkulu nje ke uyinkulu. Yeah! Uyenye into omkhulu. Nanku umfosi. Awu. Ye. Hamba. Phuma mfosi. Phuma. Phuma. Phuma mfosi. Phuma. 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 Mfosi. She. Phuma. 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 Phuma mfosi. Phuma. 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 Nazi indwendwe. Zezaphi? Kumhlekazi uCangwana, isibonda saseThoboshana. Ukhatshwa nguMadume wasemaHegebeni, igqala. Bekunye nendodana yokubanqandela izinja. Asinazinja apha. Fana wezinja. Ngenani namkelekile bahlekazi. Ngenani namkelekile. Ah, Sanzolo. Ah, Sanzolo. Molweni botata. Molweni bahlekazi. Nansi indawo yohlala. Ah, Sanzolo! Ah, Sanzolo! Mhlekazi Lucangwana. Inkosi umntwana omhle unqwenelela ukudlana indlebe nawe ngodaba letyala lamawele. Kuvakala ngathi ukhe waliphicotha. Ewe. Hayi kunjalo. Eso sintsombothi setyala ndiyasazi. Sekulithuba unyana kaVuyisile wele esipheka esophula ngalomba exambulisa umntakwabo ngobukhulu. Ulichube njani wena elityala? Ewu, mhlekazi ngaba ndiyaxoka torho. Andilichube kubhekaphi kuba ndisuke ndalimisa ndijonge ukuphica. Andaphica kubhekaphi ndabona uba luhaya nje olu. Nasi ke sami isigqibo. Ayikho inci eyakhe yajula izinto zomzi ikho inkulu. Hayi mawethu. Asanzolo! Khanithi Asanzolo! Amsukulwana ndini kaXhosa! Amsukulwana ndini kaMalangana! Nantsinzwana yenu sizwe ndini samaGcaleka! Khanithi Asanzolo! Kuthi. Kwakuba nje uvuka umnyele kaTogu, kuthi kwakuba nje kurhawuzele kundwangu, wekuvunga muphalo zawupelaphela imveku. Ifuleni madoda sininike indaba, fulani amasango anyathela umntwana omhle, khalithi Asenzolo. Azanzolo! Azanzolo! Mabandlandini amagcaleka sizukulwana sikaKhawuta. Namhlanje apha ekhaya nibizelwe ukuza kulamla kwityala lamawele. Uwele ngummangali, ubabini ngummangalelwa, ukwangumkhuluwe kwalapha kuwele. Bobabini ngoonyana bakaVuyisile, baphuma kwiqadi elinye. Azanzolo! Azanzolo! Wele, kungawe ke nkosana ndini yamanzotho, khawutyebisele le nkundla into ekungayo apha namhlanje. Zinkosi, bahlekazi, nani sizwe simagcaleka. Ewe, ndingumangali kule ndawo. Phakamisa ilizwi mfana, phakamisa. Inkundla ibeka indlebe mfana, hambela phambili. Uxolo mhlekazi, ndimangalelwe ubabini ekuthe kanti ehleli nje ukholosile. Ndathi kanti nam ndihleli nje ndikholosile. Mna nombabini umkhulwa wam sinyoka nesele. Njengokuba ubawo angasekho kwinkohla ukuhambisa imicimbi yakokwethu, ngoba akakho uvumayo ukubuya ngamva. Sobabini sithi sizinkulu. Ndithe ke lo mcimbi manduzise kokwethu apha ukuze inkundla isilamlele wona. Thina siqhela inkundla mfo wam, hayi le mbhanxa usise kuyo. Nango ke avakele mabantu amagcaleka. Eli ke ithuba ndizawunika ummangalelwa ubabini akhe aphefumle. Zinkosi zam, nani manene akowethu, andinanto ndiyaziyo, nam ndibiziwe ndimangalelwe, ndimangalelwe ngumninawa wam lo ntwana ndinenakani yalo, yinto yokuba ndingunyana kaVuyisile, ndizelwe ngenkazana yasemampandleni, ndiliwele nomninawa wam lo undinqangisayo namhlanje. Bathi ke ababezalisa, inkulu ndim, uwele lo sisizamva, sikhula nje sikhula kunjalo, sisaluka nje siluka kuyiloo nto. Tyhini, uyambona lo mfana? Uyambona lo mfana uphakamile? Uphakamile lo mfana lo. Kudala ndimbona lo mfana uphakamile lo. Hayi uphakamile mpela. Uphakamile. Isakhe ndive le nzumanzumane. Inzwe enkundleni. Ingxolo yantoni nale? Kukudela inkundla kusinina. Tarhameva Zanzolo. Qhuba sizindlebe mfana. Ndike ndabizwa nguSibonda ulucangwana. Kusontshwe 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 suke kube seluhayeni nje ndigoduswe ungekho nto ithethekayo zidwesha zakuthi andinayo into yokuthetha. Umntu onento yokuthetha ngumntu onento ethethekayo, ithetheke ivakale. Ngaloo mazwi ke ndiyatshonela. Eli thuba ke lingephi, inkundla iya ke ithi kha kancinci. Abanqanqathekileyo bampakuze iinqawe zabo, iqongqothe nezomileyo ixeshana nje elingephi. Uze uyivulele inkundla, izibuzele yonele kubo bobabini aba bafana. Kunokwenzeka okokuba kuninzi okunyathelweyo okwenza ukuba eli tyala lide lizofikelela kule ndawo likuyo. Ze niqaphele ezi ndawo ke, indlela yokuthetha kwabo, niqaphele nemikhutyana nje engephi. Ngongubani ke lo mfana? Hayi malume, inoba uyaguga ngoku. Awumazi? Ngunyana kaZanzolo kaloku lo. Oh! Nguzothani lo? Lona ningene kunye nesuthweni? Nguye ngqo lo. Ah, Sanzolo! Ah, Sanzolo! Mawawa, ndabulela mfo wababa. Ome ngenyawo mfo wami. Wele. Phakama mfo wami. Kanene uthi umangalele indawo yakho yobukhulu ongayinikwayo. Nditsho mhlekazi. Uyayazi into yokokuba wena wele ndisho wena mfo wami. Uvele mva kubabini lo. Noko nizelwe ngamininye. Ndiyayazi loo nto mhlekazi. Phofu uyayazi into yokokuba lisiko elidala elinenkqayi okokuba athi umntu ozelwe tanci abe yintlalifa kwatshiwo apha. Ndiyayazi loo nto mhlekazi. Ngoku ke ufuna okokuba umthetho ukwenzele ntoni? Ke kaloku ke mfana, mfokavuyisile, ufuna okokuba le nkundla ikwenzele ntoni? Atsoke mama Latile. Atsoke mama Latile. Tshini man. Mama Latile madoda le. Tyhini, ulapha kanti ubucinga pha mandiphi? Awukuyanga nematyaleni komkhulu? Ndiyokwenza ntoni ematyaleni phakiwe? Ndimangalelwe ngubani? Uza kuthethelwa ngubani ubhuti wakho uwele? Njengokuba isisimumu esingakwazi nokuthetha nje. Zikude kunawe izinto uzileqayo. Zikude xa bekutheni na? Nitshilisa umntakaba ezinkundleni zamatyala. Uyazi ukuba nomakhulu uTeyase ukule nto? Nantsi inkomo yakuni entlakomsi. Iphi? Isezantsi phaya. Kutheni? Yadla yodwa khange ikhatshane nezinye iinkomo. Yhu! Ngumfosi kanina ubelahlekile. Loo nto uza kuvuya ubhuti wele. Yhu! Zintle bethunani ezi zinto. Nizenze ngokwenu? Hayi kuyafuneka nam nindiphe. Yinyaniso wethu uba ubabini nowele bayakuxoxa komkhulu namhlanje. Phofu ufanele uwele, sisoloko simbona esebenza yedwa apha. Ubabini lihilihile elala kantliziyo ndisenyawo ndikhaphe. Uthini? Uthini Nomsa? Uyamazi phofu ubabini? Okanye uhlutshwa nje intliziyo ebuhlungu kuba wakushiya apho wahoya mbelukazi zimbi. Uyinkulu ke ubabini apha kokwethu. Ningafane nimenzele amayenqa angendawo, soze atshintshe. Ngaphaya koko, maninzi amayilili azinkulu kumakwazo. Uthi uwele. Nizalwa mfazi mnye. Ngamini inye. Phakama mfo wam. Phakama. Thini? Nam nditsho Nkosi. Uthi wele. Nikhula kunye. Naluka kunye. Ewe kunjalo Nkosi. Ekukhuleni apha. Nikhe nayiphatha le ndawo? Iphi ke Nkosi? Le yokuba ningamawele. Besithetha Nkosi. Futhi namanye amakhwenkwe ethetha loo nto. Esithi makwenzeke ntoni? Eh? Athe makwenzeke ntoni? Kulo kanye. Esithi masiguqulane ngobukhulu. Nithe nakwenza ke oko? Andingesho. Liqavise mfana. Lenze liqave. Tyhini. Asithethi ngemfeketho yobukhwenkwe Nkosi. Ye madoda, andithi makuthethwe ngeemfeketho zobukhwenkwe. Kodwa mfo wam, ndithi kuwe kavisa le ndawana yokuba nithe nakwenza noko. Le lakuxoxa linetyala madoda xa kulitye lokuthetha kwento zobukhwenkwe ngoku khona kuxabeza intoni enkundleni lapha. Kuhle, kuhle Siphendu. Inkundla isamamele. Ewe madoda, ewe. Bendisatsho ke madoda. Ndithi khawuqabelise le ndawana yokuba nide nayenza naloo mfeketho yokuguqulana ngobukhulu. Sathi ngenye imini siyozingela siligqiza lamakhwenkwe. Siyokuzingela iintaka. Aze amanye amakhwenkwe ebuya ephethe. Ndabe mna ndingaphethanga nto. Athi mandabelwe nguwele. Kulapho wathi uwele kumhla obukhulu buyakulunga kuye. Nam ke ndavuma. Ndaze ke ndayinikwa inkwili. Umwolo wakho ngumzingelo onjani? Lo uthi amakhwenkwe yokuphetha intaka ubuye ungaphethanga, yenza kanjani loo nto? Umo wam andiyonkcani Nkosi. Oh, uyinkani ekuthetheni, eh? Uyinkani apha ekuthetheni? Nantso ke sithaba. Nantso ke sithaba. Hey, yento. Hey, yindlalo le. Bendisitsho nam. Yindlalo le. Nam ndiyayibona indlalo le. Tyhini. Azange uyageza apha. Sixoxa ngentaka apha. Asixoxe ngantaka apha. Hey, yedlo. Wazi intakani? Ezihobe. Nantso ke. Yeah. Uyayazi inkwili? Ndiyayazi nenkwili. Incinci loo ntaka. Incinci nencede.